보세요. Day magpanahiriro. Day magpanahiriro. Day tabi magpanahiriro naman. Mga mahiro na naman. Day magpanahiriro. Madali isa na. Smile! God is good all the time. Welcome po mga tugang sa programang Morning Hirit sa DCTV. Sa programang ini, bawal ang turok, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang nakatutok po sa Morning Hirit. Maray na aga Pilipinas, mga Bicolano, sa man na parte kan mundo. Good morning po, Legazpi City. Good morning, Probinsya Canalbay. Good morning, mga lolo, mga lola, mga mister. Good morning, tabi sa Indogabos na mga birthday celebrants ngunyan. Happy birthday. September 17. September 17, mga morning heriters. Kasabay niya to sa Technical Department si Ronald Baldo sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the morning, mga pag-aaram kan mga excuse me po, mga pag-aaram kan mga pangyayari po dyan sa tuyang kapalibutan. Maray na aga po Pilipinas. So mga kwa natin yan ha, mga teachers, good morning. Good morning po mga teachers. Kumusta po ang sa tuya na mga teachers natin? Maray na aga po sa Indogabos ha? Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga teachers, mga padabatang mga teachers. Kumusta ka mo gabos ha? News Director Mar de la Cruz, mga tugang sa newsroom, padagos ang kalap ng mga bareta sa Lado Nacional at iba pang mga pangyari po sa satuyang kapalibutan. Maray na aga po, Legazpi City. Good morning, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, saan man na parte, saan man na parte kan mundo. Good morning na tabi, mga birthday. Magpaabot tabi, mga tugang ning kwan ha. Magpaabot tabi nin, ano yan ha? Aha. Mga greetings natin, mag-text lang po sa 0928-777-5548, 0966-203-0034 ha? Ang katuya tabi na mga kwan natin ha, sa Globe, o kaya sa Smart, 0928-777-5548. Good morning, Legazpi City. Smile. God is good all the time. Sabi ni Father Noli Alparce, dyan po sa Bakakay, we must be willing to let go of the life we planned so as to have the life that is waiting for us. Yan. Maray na banggi, padaba ko ngayang, ay maray na banggi, maray na aga, padaba ko ngayang Bakakay. Yan, maray na aga po. Sige. Alam mo tadaw mga tugangan, mga buhay na manong bareta in the morning, digdi po sa DCGB. Buena manong
ang bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta, mga tugang in the morning. Ngunyan pong aga, digdi po sa satuya na programa. Mga baretang may init, digdi po sa Morning Hirit. Nangapudan ang Civil Service Commission sa satuya ng mga kababayan na day basta-basta tabi na magtubod sa pigapod na fraudulent emails. Hali po mga tugang sa sarong csc.contactcenter ng bayan at gmail.com. Dahilan tabako ng official na email address kan Civil Service Commission. Sa pinaluwas na pahayag kan Civil Service and CCB. Nagadaratabi din mga email may kinaraman sa email at contact.center ng bayan.gov.ph para i-verify ang mga email na ini. Sente naman doon na kung nagwarin mga problema, may kinaraman sa siring na email asin makaresibi kan siring na bagay, day basta-basta na magtubod kundi dapat daw mga tugang na i-verify mo na sa Civil Service Commission ang sinabi ng pangyayari. Yan ha. Yan tabi mga tugang ang patanid kan Civil Service Commission. Mientras tanto, 18 mga Bicolano pinataunan po nin pagsaludo asin pag-umaw kan Civil Service Commission sa 2024 Regional Search for Outstanding Government Workers. Ansaro digdi pasok sa National Awarding. Yan ha. Nangyari po ang sinabi ng bagay kan September 19. Kunain sigon sa latest na release kan Civil Service Commission, ang 18 mga Bicolano iyo ang mga nagsentro ang pagiging marhay ng mga government workers bilang mga regional awardees sa taon na Search for Outstanding Government Workers in Civil Service Commission sa Bicol na ginibo sa Marison Hotel kanominaging Septyembre 9. Nang ibabaw, mga tugang, ang pinagibong mga masigasig na trabaho kanito Bicolano, may kinaraman sa mga pagkatrabaho sa gobyerno. 5 digdi ang kwalifikado. Sinatawanan ni Ondra, may kinaraman sa Presidential Lingkod Bayan Group Category. Igwaman ki-4 na Civil Service Commission Pag-asa Award asin siyam para sa dangal ng Bayan Award. Yan, the best ha. Sigon sa Civil Service Commission na si Daisy Ponsalan, napagaraman mga tugang na iniparte kan sa ng tauna na pagigibo asin pagkatao kan siring na bagay. May kinaraman sa dangal sa Presidential Lingkod Bayan Award sa group category ang Bureau of Fire Protection. Digdi po mga tugang sa sa tuyang lokalidad, iyo ang grupo kan pigapo na Special Rescue na kinabibilangan kan mga fire officers. Siring po kay Radmir Requero, Erwin Tongko, Daryl Nedea, Gyanan, Junel Deladia, Dayson, Christian Michael Oxima. Yan. Ang Pag-asa Award man, Anita Andueza, Senior Jail Officer, Bureau of Jail Management and Penology, Filma Bonito, Public Schools District, Supervisor, Albay Division, Arlene Hardin, Master Teacher 2, Education, Siringman Shelo Crisilagman, City Mayor Kang Tabaco City. Ang dangal ng Bayan Award, mga tugang inot naman na ipabareta digdi sa DCGB, hindi si Elaine Ang, Canverac Water District, Jonathan Arias, Glenn Barcelon, kan Barangay Dapdap, Ronald Iskandor, Department of Education, Donalyn Jeronimo, Department of Education, Efren Gurobat, Department of Education, Rick Habana, Department of Education, Eduardo Laureles, Department of Education, asin po Michael Oy, Education Supervisor Kansor Sogon. Iyan, iyan tabi yan. Pero kasarong kaninot na mga aldaw na ibareta na niya to ini, pero mga tugang iyan ibi pa luwas pa sa ng informasyon. May kinaraman po sa Civil Service. Oy, salamat po Congratulations tabi kay Madam Daisy Ponsalan and Civil Service Commission Regional Office number 5. Okay, mientras tanto, iba pa niya to mga tugang na mga bareta and Bicol. Oy, good news to Mantinido, mga tugang na free sa ano man na monkeypox
sigon sa Department of Health. Yan. Pero sa Estado National, sigan lang ko dakay niya. Blang Bicol Tabi, day po nin monkeypox na kaso hanggang ngunyan. Sinabi ni Bicol Regional Director Rodolfo Antonio Albornoz na sa ginibong press conference na kahandaan isolation rooms, wards as in medical experts, kasarabay ang mga hospital in kaso kung igwanin magpositibo sa monkeypox. Sayang sinabi, napadagos ang awareness campaign, may kinaraman sa siring na bagay, dahilan ta national government kasabay ang DOLE as in ang DILG, mapadagos nagtataramangan para makaiwas sa sinabi ng bagay. Sinabi man ni pagiramdom ni Dr. Aurora Teresa Daloro, Regional Epidemiology and Surveillance Unit Head, ang impacts kausakan monkeypox virus na pwedeng may pasa sa pagikan close intimate contact. Kasabay ang sintomas kan impacts ang kalintura, kulog nin payo, muscle aches o kulog nin mga muscles, back pains, pangihina, paguluya, asin magkaigwadaw ki mga butlig-butlig sa satuyang lawas. Ito bagari bagaso sa pigaapod na utos kan mga nakaaging panahon, pero naibatabi ang itsura kainitay ni mga tugang madali pong nakakaulakit. Kung igwadaw kan siring na bagay, kinakaipo na magkonsulta tulos mga tugang sa pinakarani na hospital para po mga tugang ipaabot asin mamonitor ang siring na bagay. All right, iba pa niya tong mga bareta. Padago sa nakantabay ang gobyerno provincial Kanalbay sa bagi ni Dr. Cedric Taep para po bantayan ang maraot na panahon na iyoan niya umpa sa Philippine palalaog ang sarong bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Pero kasabang ipigihiling ko ini, mga tugang sa mga monitoring ta, gari may good news ta. Susaro, ini po na yaon dyan sa may luwaskan PR na bagyo, mga tugang na tropical storm. Ang description, mga tugang, day man databi makaapekto sa anuman na partikan Pilipinas. Susaro, kasi Hener, yaon duman sa may Northern Luzon, mga tugang iyoan posibleng magtama sa nagkapirang mga munisipyo sa sinabi ng sa partikan Pilipinas. Grabe. Dua-dua di. Dua-dua di. Iyan maka dito naman ngunya ng mga imagine dua-duan ang nabibilog na panahon, maraot na panahon. Alright, sige. O sabi ni Paring Ray, bakong marhay ang magpadusa sa matanos asin bakong tama ang paghampakon ang mga nubling tao. Siring man bakong matinaram na tawong may pakaaram. Ang tawong haloy maanggot igwanin pakasabot. Ang mga talingaga 17, 26, 27. Matuninong naldaw ni Martes Gabos. God bless Padi. I love you Padi. I love you to Padi. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Yapan mga buena manong istorya ngunya na pagkaaga sa Morning Hirit. Basta Morning, Henry M. Mientras tanto, Alarmario nasa linya. Good morning, Padingal. Pasok, kumusta dyan? Kamin, Padingal. Hello. Good morning, go ahead. Medyo oraw naman ang panahon. Anyway, sa informasyon pa, magkatuwang nangunyan, entry and Aleco in NBI kung paano malimitaran ang mga panhabas ng kuryente sa Albay. Tusog sa informasyon ni Aleco General Manager Engineer Wilfredo Boxit, nagpapabang na sa inda ang NBI para kasuhan ang mga nagkadarakop na may illegal connection. Sa official record kan Aleco, boko mas o menos 1,000 ng mga konsumidores ang nagkadarakupan nin illegal connection. Ang iba kay ni nagsisettle naman, alagad ang iba na dainin kooperasyon, iyong nyan ang pigututukan na kan NBI. Anti-pilferage law, ang isasangat na kaso, ang panabas nin kuryente,
parte ni sa nakaka-contribuer kan systems loss na sa ngunya nag-aabot na sa 24 to 25%. Sige, nguwa man kanaleko na magbaba lamang ang systems loss, at least bumaba ini sa 19% para dahil naman malugi ang aleko sa indang bulan-bulan na income asin mga bayadan. Kooperasyon, hanap ikaagad mo niyan sa mga konsumidores na mag-ingat ng God na dahil mag-illegal connection dahil tibad makasabay sinda sa sumada na magkakarasuhan. Yan, para pong karas ka ni informasyon, digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Parigal, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Sige, 5:27, oras po sa DCGB. Basta Morning, Henry M. Ano ini na pinuruwad sa kuya ni Nash na sandali lang, ipa-double check ko daw tabi ni ana ngunyan na sipta tama totoo ini pa ding mar paki double check daw tabi kay ni tamay nagbe-verify digdi may kun legit da tabi ni na may post para sa ang provincial government of Albay para sa suspension of classes sa mga LGUs na mga minasunod. Ipa-double check ko na po ini na natakayataan PIO ang sorry po nag-aapot lang ako nalilibong lugod sa publiko, suspendido daw ang ang klase. Paano na ma-verify tao? Nag-aapot ko legit ngayon. Natakayata. Sa bagay, si sumadagoy nito sa gabos na LGU. Anyway, sige sir, tayo pa-verify ko na ini na may post ang PIO Provincial Office, PIO kan Kapitolyo, na suspendido da tabi ngunyan ang klase. Ngunyan na 17 ang klase tabi sa mga munisipyo kan Kamalig, Santo Domingo, Ginobatan, Daraga, Tabaco, Malinaw, Bakakay, Pulangi, Piodran, Libon. Double check ko po ini. Pero may klase ang mga minasunod na munisipyo: Jubilyar, Uwas, Legazpi, Ligao, Rapu-Rapu, Malilipot, Manito. Ipa-double check ko na pero dakon na dakulo na ano ini pinadagwan DDO Libon suspension. Sige, ano nakalista ang Libon? Libon. Sige po, ipa-double check ko muna sigurado kung tatabi. May naghapot kung totoo nga yan ini. Di ko po masimbag, ipa-double check ko muna. Siguradoon Basta Morning, Siguradoon Henry M. Siguradoon tatabi kung iyo mananggad ini. Mas maray na po na sigurado. Pero dakulo na baga, nga ni, may pinuruad man sa kuya, si Danny Nagarcia, tabi, walang pasok daw, CTO, suspension of classes. Tabaco, Malinaw, Bakakay, Pulangi, Piodoran, Kamalig, Santo Domingo, Ginobatan, Daragalibon. Ngunyan tabing September 17. Thank you, Adan. Tabi, pero mga Nagdadaong ka mo. ano yan? Good morning, Tabi Henry M. Good morning, Tabi Kelionito Gaviria. Yan. Alright. Jim. Good morning, Jim. Sandali lang. Alright. Sige. Okay. Sige po. Totoo lang. Tayo may paguna ko na. Suppose niya, pigahalat ko kaya kang ibang school suppose ni Mayor, pero dahil man na update. Pero gov na po nagsabi, relibong na po, suppose niya kasodma, dahil man po na follow up if lifted or under na kay gov ang sunodon. Yung ani. Sige, tao baka ma-verify ni Jimmy dyan sa Libo, sa 3rd District Canal Bay, kung may mga suspension of classes. Anyway, basta na, ako niyan, legit na ilinuwas tabi kan ano yan? Legit na ilinuwas tabi kan provincial government, yun na. Mali lang, ipam-double check ta. Jim, Jim, good morning. Yes, BP. Dahil ako makapagsabi ngayon na yan, dapat sindan magtaram ka, dahil kita madepende sa post sana.
Dahil gusto sabihon ko, ma-verify ta ngayon araw sa libon. May nakalista kaya nag-inisi Nash, nagpapadouble check ta. Halimbawa kaya tabako, malinaw, baka kay Pulanggi Piodoran, Kamalig Santo Domingo, Ginubatan, Daraga. Oh. Nangala siya, kung nata ang nagsusumada kay ni nagpost sa provincial government, pero dati-dati kaya, papaluasin ni kang kada LGU na ano yan. Kaya double check ang tagiraray. Kaya alat ngo na hata. May ara po dan ako lugod, tanganing madota. Kasabay nga ni isulibo na nami-mention digdi. Okay, sige, tayo double check na tabi, Jim. Go, no problem. Basta niya ang digding na kuan ko ma-reliable na kuan ining kay Mayor Chino Garcia kan ginubat naka-post sa timeline sa kuan niya Facebook account dahil mapiglip suspension kaso hapon effective man ginaray. Iyo. Uni suspension of classes in all levels gituwas ini. Pero ubos gayon. Uwas. Oo. Saan post ka uwas na si Mayor Juan Maronilla? Si Mayor si Mayor Iskoto. Yan mga ro ka pag yan post hali mismo sa post kan alkalde, yan confirm yan. Diba? Taon ni kaya may mga post na dahil man na nagpaluwas kay alkalde pero yaon sa post kan PIO sinumada ninday gabos na LGU kaya nagkarelibong sa iba. Anyway, madouble check ta. Ayo. Sa mga dagdag niyatong barita ta BBP dapat na mag-report sa polis ang mga residentes nin barangay o kung bako mga opisyalis nin barangay sa Sorna Party kan Kamalig kung saan kaso hapon doang residente nin barangay na nagpaabot sa DCGB News nag-informar na sa mga hararayong barangay southern part nagkakatarakot o ruglakon sige and brownout o mauranon dahilan sa iyo ang oportunidad sa tulong mga sospitsado lunad sa sarong motorsiklo BP kung sa iyo ang nag-atake daa sa mga harong-harong from one barangay to another barangay lalo na kung banggi sa paagi ni na habas ngunyan may sarong-harong aligado an biniktimakan mga ini tindahan so gariso taksadiri na picturean ito kaya nasabing sarong motor tuluan lunad ngunyan pinag-verify niya to digdi sa Kamalig PNP particular kay Chief of Police Carlo D wara da sindaki na re-receiving arog kaan na mga report kaya an challenge niya kung igwa mananggad dapat ipaabot ka na mga residentes nin o kaya ka na mga opisyalis kin barangay kung sa barangay nag-report tanganing magibuhan nin na mga paagi i-disposition kan Kamalig PNP kung paano magigibuhan nin follow-up answering na mga insidente kung igwa mananggad dyan sa southern part kan Kamalig. So, basado digdi sa nagpaab informasyon kan sa arong banggi na mauran iyo ang igwanin mga na biktima na mga harong dahilan kan operasyon kan nasabing mga persona asin natatakot sinda dahilan sa nagtutubod-an na mga ini na dahil ni makusugbuot kung dahil ki kargada o armas ta BBB. Yan ang sa yung mga dagdag na informasyon Jimmy na salita DCGB News. Salamat Jim sa report. Hali po dyan sa luwas sa Morning Hirit. Basta Morning, Henry M. I-text na po ang mga birthday greetings, mga tugang ko niya na pagkaka. Babasadahan ta po yan, totoo lang. Pagkatapos kan mga headlines in the morning, digdi po sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Kasabay po dyan mga tugang si News Director Mar de la Cruz from Newsbase. Good morning, Paring Mar. Come in. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan. Good news. Panibagong oil price rollback. Epektibo na ngunyan ng September 17. Piso sa gasolina ang bawas kada litro. 1.30 sa diesel, 165 sa kerosene. Effective yan 6 a.m. ngunyan na pag-aga. Yes. Presidente Bongbong Marcos Jr. makusog ang direktiba na dahil pagalianin presensya ni Skoda Shoal. Mga tauhan kan Philippine Coast Guard sa BRP Teresa Magbanwa, sobra sarong bulan na uran, asin tagdo sa air conditioning unit, ang pigiinom. Importansya kang pagpasar sa oras sa propestong budget, tinawanin doon ni House Committee on Appropriations Chair, Representative Elisal Dico, PNP, midbid na ang Angels of Death ni Kibuloy. Philippine Coast Guard, nag-deploy na ng panibagong barko sa Skoda Shoal, pero dahil na pinangaranan sa kunali ng kakaistasyon sa nasambit na lugar. Gobyerno siniguro na susteniran ang presensya sa Skoda Shoal matapos ang paghalik ang BRP Teresa Magbanwa. China, tinawanin doon na may undisputable sovereignty sa Skoda Shoal matapos mag-ali ang BRP Teresa Magbanwa. Valenzuela RTC pinaburan ng kagadahan ni Senador Rizon Tiveros. Napatindi ron si Alice Guo sa pagdangog ngunyan aldaw. Numero ka mga nagpositibo sa MPAX palago sa pagitaas sigun sa DOH. Kalbo, bakong qualified sa hair follicle drug test sa PDEA. Napangilit si Bato. Napano? Ano kaya ako ngayon din ako pwede. Pwede. Patugot. Kaya binulnot na yan o kaya ginupit yan, dahil nga pwede. Patugot. Pero kaya kung binulnot sa... Kung inupaw dahil pwede, basta kung ginupit dahil pwede nga yan. Sige, patugot. Kaya Tunay paano man kaya talaga. so genital hair? Pwede nga yan. Buda nga yan so dyan sa yukyuk, pwede nga yan. Pwede. Awinda. Presidente Bongbong Marcos, pinarampag ang mga ahensya di gobyerno para proteran ang mga aki kontra sa pang-abuso. Hari Roque, dahil susukan sa iyang katalingkasan. Alatong ko ngayon so order kan Korte Suprema so desisyon. Yan, Dahil ko na ngayon isuko ngayon sa kuyang katalingkasan araw ngayon ka nangyari kang inot. Ngayon sarong aldaw. Luminabad man na rin. Kaya mga kong kasalan. Luminabad man na rin. Kaya kong pagkabur na pugante ako. Pangaya kong pugante. Yan. Dahil na nagkukuha. Pigmamanant na ini. Piganap na. Duwang arong na dinuman sa Manila. Ora. Ako sa opisina, abo man ako ang kanistap so itong warrant. Kaya wanted. Pangyari sa mga baka. Kung hain siya, yan ang day aram. Yan, Deram. Yan matitesting naman. Challenge. Problema naman ang pulis. Ano ba yan? Nagatulong ba yung kan mga taga-CID? Nagkakada na may mga pulis kan mga investigasyonan. Picky question ni Roque sa Korte Suprema. Ang poder. Kan ano yan? Kan Quad Committee. Iyo. Pero ngayon nakalabi-labi na. Kaya mas maraming ang magdesisyon ng Korte Suprema kung tama ba si Dampig Igibo. Yan. Alright, so yan, Pipi, ang mga headlines ngayon ng pagkagat isang Kapiwais Enterprises sa napon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Diyan sa Oros at Legazpi City, basta radyo, ipiwais sa inyo yan. 24/7 konektado ko mo. Makikita yung load. From your face in the Porting Manila. Good morning! Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Good morning, Paring Mar. Thank you, Tabi, Ate Marcia. Good morning. Maray na aga, Tabi, sa gabos na padaba ni Lord Father Noli. Saro ika sa mga padaba ako. Manay beauty. God bless you more. Yeah. Si Father Noli daw, sabi ni Ate Marcia, saro ngayon ka sa mga padaba ko. Yan. Good morning. Sige daw, aramon tamo na ang latest mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Aramon ta daw mga sandali lang. Apudan tamo na ang Pag-asa, Legazpi. Ano po ang latest? Ngunyan po nga daw.
hain na daw so pinagbabantayan tang mga mararaot na panahon. Good morning, Tabi, Boss Ariel. Welcome sa DCGB. On the air ka na po para sa latest forecast ngunyan pong aldaw nin Martes. Go ahead. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ngunyan na Martes sa tuyang update sa bagyong si Hiner. Ini po naglandfall kanso baging alas 11 duman sa may Palanan, Isabela. Asin sa ngunyan ng aga, so 4 a.m. iniman ngunyan nasa may vicinity kang Alicia, Isabela sa coordinates na 16.8 degrees north, 121.6 degrees east. Naminti naman ang kusog kaniyo na kung saan igong kusog na Doros na harang sa sentro nag-aabot sa 55 kilometers per hour asin may pagbugso ka Doros na nag-aabot man sa 70 kilometers per hour. Nagiro man ini sa direksyon na pasulnupan sa rekas man na 30 kilometers per hour duman sa may Northern Luzon. Samantala, ang update man sa bagyong nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility na may international name na Pulasan, sa ngunyan na nanatili man ini na nasa kategoryang tropical storm asin naman ang kusog kani habang padagos man ining nagiro sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan. Tigdi man sa Kabikulan, padagos man nakakaapekto ang southwest monsoon o Doros sa Bagat, pati naman sa southern sa natatadang parte kang Southern Luzon, bilog na Bisaya sa Mindanao. Dahil sa habagat ang Kabikulan, padagos man nila lauman na magkakaigwan, in mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagkuran, asin ang pagkikilat pagdaguldol. Moderato sagkod sa makusog na Doros na halit sa timog sulnupan ang mamamatayan, asin ang mga kadagatan magiging moderato sagkod sa maalon ang pag-alon. Tinatay agwat kang temperatura sa maghapon, 25 hanggang 30 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masulno pa siya na alas 5:45 nin hapon. Alipod sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samucho. Sir Ariel, mantinido itong so nasa luwas pa kan PR na dahil man makaapekto sa Pilipinas, tabi? Ayo po. Sikulasan. Di man to yung maarani sa sa landmass kan Pilipinas. Oho. I see, okay. Pero itong sa Saro si Hiner tuminama na pala duman sa north. Ayo po sa may Palanan, Isabela, naglandfall na ito. Asin pala ko siningo niya naghihiro duman sa sa may Northern Luzon na pasulnupan. Opo. Okay. Salamat, sir. Mabuhay po ang Pag-asa. Salamat po. Thank you. Alright. Yan po ang latest na. O to sarong bagyo si Hiner tuminama na. So, Sikulasan, mga tugang, pag naglawag sa PR, sasundan ka ini so inagihan kan bagyong Ferdy, no? So, Tropical Storm Ferdy. Kaya po, day po day ito matama. Tayton medyo nahadit na sa baba na parte kan Pilipinas eh. Kaya, pero as of now, day pong hadit, day po yan matama sa naman nakadagaan mga tugang kan Pilipinas. Alright, sige. Tuloy-tuloy tayo. Nasa linya po mga tugang si Jomar Bien sa dagdag na report. Jomar, good morning. Come in. Salamat, BP Henry. Susuroy-suroy sa inyong mga classes sa First District. Nag-conflict duman sa postkang PIA. Nagko-conflict na sa postkang Public Albay Provincial Information Office. At tayo nga nang pig-apot ko, dyan sa nakalista sa tabako duman sa enda. May suspension of classes ngunyan sa Mayor Crisel sa tabako, on year 17. Ang tabako, BP Henry, ang suspension kang classes kang tabako, so kasuod pa. Oo. Na ang sabi ni Mayor Kasuodma, dahil mapatining ka na anti-lifted o basta ang sabi lang ni Mayor Crisel Kasuodma sa iyang pinaluwas na informasyon, citywide suspension of classes in preschool to senior high school, both public and private. Kasuodma yan. Suspension college levels September 16, 2024. Binitsan ini September 16, 2024, dahil man nagkaag na anti-lifted. Gustong sabihin, ta 17 na ngunya, may klase na. Yung lifting of suspension kaswapon na pinost? Dahil man na lifting, ta ang suspension may date, it's a 16 lang. So dahil magkaipuan i-lift. Gustong sabihin, 17 na ngunya, may klase na.
Okay. Malinaw mo ba? Dahil naman keyword na anti-lifted. Dahil man, anak agdigde, city-wide suspension of classes in preschool to senior high school, both public and private. Kasod ba ni? Oo. Localized suspension for college level, September 16, 2024. Si 17 ang unyan. Gustong sabihin, dahil naman ini. May bagong post, Jomar, si Mayor Crisel. Classes remain suspended for preschool to senior high school, both public and private. Localized suspension for tertiary level, September 17. Igwang bagong post si Mayor Crisel. 1 minute, basta na yan. 1 minute ago. 1 minute ago. 1 minute ago. Ito na yun, malinaw. Classes remain suspended. Suspendido manggiraray. 1 minute ago sa Tabaco City. Tabaco City. Iyo. Malinaw na sa Tabaco City. So dati manggiraray. Localized suspension for tertiary level. Suspendido sa preschool, Buda High School. Sa sa Banuaan kan Santo Domingo, sa Bakakay, sabi ni Mayor Richard Villesa, lifted na. Sa Bakakay? Based on the 24-hour public weather forecast issued by Pag-asa at 4 a.m. today, September 17, the suspension of classes in the municipality of Bakakay is hereby lifted. May klase na sa Banuan kan Bakakay. Yan, sarong tayo nilamon tayo ni. Sige, serya mo, Santo Domingo. Santo Domingo, ang sabi naman ni Mayor Jun Aguas, basado sa moderate to heavy rain, forecast kan Pag-asa sa aga o ngunya na iyan. Ngunya na 17. Dito mangkiraray ang gabos na klase sa pampubliko as in pribadong eskulan sa Santo Domingo, September 17. Santo Domingo suspendido, baka kay may klase na, malilipot day pa nagpapaluwas ki advisory. Balik pa malilipot taon. Sa Tabaco, dahil manggiraray na klase. Sa Malinaw, suspension of classes both in public and private schools in Municipality of Malinaw, September 17, is still in effect. Unlifted. So, suspendido pa sa Malinaw. Tiwi. Ang Banuaan kan Tiwi, pun pakasod ma, dahil man nagkapaluwas ni pa man advisory, gustong sabihin, may klase manggiraray. I-clear ko mo yan, so malilipot. Iyo. Pakisumadahan daw tabi, Gary Jumar, ano ang may klaseng... Pakiulit, pakisumada gabos na munisipyo dyan, pati Tabaco. Sarong na, punta sa Santo Domingo, dahil manggiraray na klase. Ang Bakakay, may klase na. Napusan ko na malilipot. Ang Tabaco, dahil manggiraray na klase. Ang Malinaw, dahil manggiraray na klase. Ang Tiwi, may klase manggiraray. Diyan, okay. So malilipot, dahil pa nagkapaluwas kay advisory yung niya na aldaw, pero so advisory kay ni Kasodma, suspendido sa klase. Okay. Kasodma yan. So kung yes. aldaw dahil pa. Dahil sungunyan sana, sungunyan lang, para dahil makonfuse. Sungunyan sana, sungunyan na 17. Ang may advisory lang ngunyan aldaw sa First District, Santo Domingo dahil klase, baka kay Iguang klase, Tabaco dahil klase, Malinaw dahil klase. Iyon. Okay. Klarado. Para dahil na magkaiguan ng karilibungan. Okay. So yan BP ang impormasyon, abangan taon-taon na baka magpaluwas magkiabiso ang malilipot o pudan Banuan Kantiwi. Thank you, Jomar, sa report. Oni po sa post ni Acting Mayor Bobby Cristobal para po sa September 17, 5 a.m. Sabi niya, based on 24-hour public weather forecast issued by DOST Pag-asa today, September 17, 4 a.m., Tropical Depression Hiner is located within the vicinity of Alicia Isabela, moving westward, while the weather system affecting southern Luzon is southwest monsoon. It is forecasted that we will be experiencing cloudy skies with scattered rains and thunderstorms, and Pag-asa has not issued heavy rainfall warning in Albay. Hence, there will be no suspension of classes as of this time. Yan, ha? Ulitin ko tabi, so last sentence, campus ni Mayor Bobby, there will be no suspension of classes as of this time in Legazpi City. Yan.
The public is advised to keep on monitoring and the weather updates. Yan. Yan po. Yan. Iyo tabi yan. Tabi mga tugang. Tabi sa Legazpi City, no suspension of classes according to Acting Mayor Bobby Cristobal. Joshua Bino, good morning. Ano ang latest dyan? Yes, BP, good morning. Sa Legazpi, warang suspension. Sa Daragal by BP, suspended, warang klase. Tusog yun sa advisory man ni Acting Mayor John G. Hausyan. Kung sa inang pinagbasihan kayo ni, so weather advisory number 22, dahil pinalawas kan pag-asa alas 8 kasubanggi. Kung sa in moderate to heavy rainfall and forecast na pwedeng ma-experiensya, digdi sa Bicol region, kung kaya ang klase ngunya na aldaw Setyembre 17, 2024, suspendido tabi BP Henry, until lifted in all levels, both public and private. Oh, damay dyan so kwan, damay dyan so biyo. Yaon sa sakop kan Daraga. Oh, na parte kan Daraga Albay. Di kasabay dyan so si Bem. Tan na sunod bagaan si Mayo, si President Kwan, baby boy. Yan, Nebres, di ba? Di pa no? What klase sa Daraga? Di mo naman mailing. Di man talaga ito, trabaho. Ayun man ang ano. Iyon man ang pala. O Daraga, suspendido ang klase sabi ni Mayor Hausyan, all levels. Okay, same pa. Ano lang ang aking sakop. Oh, ito sa Daraga, yun pala naman. Legazpi, may klase na. May klase, sabi ni Mayor Bobby. Okay? Oh, klarado. Okay. Klarado. Sige. Anyway, BP, sa dagdag pa niya Di mo tong... pala mailing talaga ngunyan na aldawa, di? Ha? Di mo mailing? May trabaho ba? No? Oo. Okay. May trabaho siya, may trabaho man ako. Suspend. Wala kang suspension of work. Sige, go. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Nagdayo pa hali sa Sipokot Camarinesor. Si alias Noy, 38 anyos. Nagdayo pa ligdi sa Daraga Albay asin nagbalo magpabakal ng illegal na droga. Maray sa naman tamalistoan mga kapulisan. Kan Daraga Municipal Police sa Panginot ni Lieutenant Colonel Edgar Azotea, ang OIC Chief kanya ng bito ng hipatura kunsain. Kanakaaging hapon kan madakop ang suspect na ini. Sa kinasar na bypass operation sa Porok 1, Barangay Kimantong, Daraga Albay. Susog sa report kan Daraga Municipal Police Station sa pakipag-coordinar ninda sa PIDEA Regional Office 5. Ikinundusir ang nasabi ng bypass operation kontra sa dayuhang suspitsado na nagresulta sa sayang pagkakarestar asin pagkakakumpiskar nin sarong pidasong heat-sealed transparent plastic sachet may laog pinagtutubudang shamu o shabu. Matapos ining baloon ay pabakal kan suspect kag tukal nin 5,000 pesos. Alagad apwera kay ni kan magkondusir nin body search ang mga otoridad sa suspect na ini. Nakakuha pa sa iya ang nasa 4 na pidaso nin small heat-sealed transparent plastic sachets. May laog pa ni BP Henry pinagtutubudan shabu na may gabat more or less 8 gramos. Asin nagkakantidad 54,400 pesos. Sa unyan ay proseso na ang suspect. Asin ay sangatanin magkanigong kaso asin na presenteng ini nakakustodiya sa ipaturakan Daraga PNP. Siniguro ka na ng bito ng hipatura na magpapadagos BPan sa indang mga operasyon kontra illegal na droga pasirik sa sarong direksyon na maideklarar ang munisipyo kan Daraga Albay na drug cleared municipality. Usog sa latest record, hali sa 54 mga barangay tabi BP, saro na sana ang tigalat na ma-declare as drug cleared barangay. Na ngunyan, padagos man na pinag-iinguha pigtabangan dyan mga otoridad na makasumitir ng makakanigong mga dokumentos
Regional Oversight Committee para sa review asin tagos ining madeklarar as drug-cleared barangay na magiging puntos man para madeklarar na drug-cleared municipality ang munisipyo kan Daraga. Dagdag na istorya Alisalawas with Boy Mata, Joshua Bina, This TV. Thank you, Joshua Saripor. Sa southern part dakang Legazpi Mauran. Nya malok so pala Moran na sa southern part kan Legazpi. Sige. Good morning, Tabi, sa mga listeners natin dyan sa City Treasurer's Office po sa Budget Office. Si Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili, Asejo, Ria Lubit, into my lalabs ngayon, Ems Haley, kay Pading Monte, amigo, maray na agad Tabi, sabi ni Benji Dapugi. Jim, kami Jim. Yes, so na konfirmado niya to ta PPP. Koro niya to mga alkalde ginabatan. And still suspended in class. Koro niya to si Mayor Alan Arandia, suspended in class A. Kamalig, Mayor Kaloy Baldo, iyo man giraray, suspendido ang klase ta PPP. So Kamalig, ginubatan Impiodoran, na-confirm mo niya na yung klase. Tapos itong post ni sa Juan Canawas, municipal Mayor, Mayor Canawas na si Mayor Iskoto, suspendido man ang klase mo niyan. Utak ka so hapon, G, mali kami na IBP sa Kamsur. Salbata na pag agi mo dyan sa may anong street, Balangibang, Pulanggi. Salbata na so tubig, naglampas sa tinampo. Nagagi kami mga alas 4:30 kaswapon. Dating pigbabaha yan dyan. Iyo nga ni, so left and right side baga kang Balangibang, so iyan na straight to the... makabasa na niya yan. Alang ka, maray nga nga niya ko, taday pa kami naaloy-aloy maguli. Tako nagkataon, pwedeng lumina. At grabe sa tubig ka sa hapon, labaw sa kuan, labaw dyan sa, sa tinampo. Pati sa tren, nagkasuruspender ba ka sa hapon dahil katong baha dyan sa Pulanggi? Iyo, sa Pulanggi, meaning, sa Uwas area. Sa Pulanggi, may pinalawas si Mayor Adrian na suspension. Ngunyan, di ko pa na kung Di pa nailing. Sulibon, si Mayor Iskoto, Mayor Baronillas. Di pa ako makapagsabi, wala pa ako nababasa. Basta ang confirm mo, so si Mayor Iskoto sa UAS, Ginubatan, Kamalig, Inobilyar. Sorry, Piodoran. Okay, good. Okay. Sige. Yun na, good. naman ako, Jimmy na salita. Yes, sir. Thank you, Jim. Iyan Tabi, Ayan, so mga daing klase, basaon ta muna sa mga reaction. Kan sa tuya, Tabi na mga listeners, ngunya na pagkaaga. Hindi po tabago kita magbareta. Good morning, Tabi. Sa malilipot may klase. Wala pa pong liliwas na advisory. So malilipot albay. Halos daiman talaga nagpon ng oran digdiman. Now, paparos-paros makusugogon. Kaya so ibang aki, daiman nakalawag desisyon na kan magurang. Yan po ang sarong parents ako. Iyo po talaga. Ang magurang, pwede pong mag-decide. Ang aki de pala ogon Tabi, ha? Alright. Sige. Good morning, Hen. Pakiapudan Tabi ang atensyon kan person nag-inspection sa mga kaunan dyan sa mall. So nagkaon kami sa sarong paspudaa kaso hapon, tap water and pig serve ta. Hinapot kan tugang ko, so pig inuming tubig na pig serve, malain ang lasa. Nagsabi sa waitress, tap water and pig serve ninda tubig. Dati man baga ining pig-announce dyan kaninot. Sige po, salamat Dahil paabot na Tabi ini. Good morning, kumusta Tabi ang Hubilyar? Wala po pang informasyon sa Hubilyar. Alright, sige. Sige, good morning. Walang pasok. Good morning, sir. Legazpi po. May klase po sa Legazpi. May pasok po sa Legazpi susog sa post ni Mayor Bobby Cristobal. Bicol region will be experiencing moderate to heavy rainfall by midday and mid-afternoon. The CDRMO has recommended the continued suspension from the preschool to senior high school September 17. Pero may latest pong post ni Mayor Bobby, babalikan ta to dyan ha.
Good morning, Tabi. Paano kaya subiyo ka ba nga Legazpi? Basta wala na ka. Abangan na lang nindo si papaluwas na statement kan Tabi kan Bicol University regarding po dyan mga tugang sa bagay na yan. Alright, sige. Good morning, Henry M. Pwede po magpasiring sa Malasakit Center? Pwede po. Yan bagaan sa BRHMC. Yan, Tabi yan sa BRHMC. Good morning, sir. Ang natong festival, taga Legazpi, matatag abo. atong festival. Di ko nasabutan. Di ko masabutan ang joke mo. Di ko Tabi masabutan sa joke mo. Okay? O di. May kinaraman dyan, Tabi, sa kaswapon baga. Madali lang, ha? Paano, Tabi? Sa kabanga kan biyo, suspendido. Sa kabanga, bako na parte kan liga. Anyway, alaton nindo. Alaton to sa post ni Juan. Kan Bicol University, may kinaraman po dyan. Mga na, mo kabanga suspendido, kabanga dai. So parte kan Daraga, budak parte kan Legazpi. Yan. Bueno. Good morning, Tabi, Henry M. Ayo po, so Kamalig Tabi, suspendido po ang klaseng ngunyan. Suspendido po ang klaseng ngunyan sa Kamalig Albay. Sabi ni Mayor Kaloy Baldo. Sabi po ni Mayor Kaloy Baldo, suspendido po ang klase. Okay? Alas 6:01 oras po sa Pilipinas. Magbabalik kami sa mga bareta, makalipas lang kan mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo, premang nakabara. Hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura.
Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:06 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, uya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang aldaw na Martes, uya pang headlines kan mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Serbisyo kan lokal na gobyerno kang Legazpi padago sa sindainin magiging pagbabago sa pamayo kan mga departamento sigon kay Acting Mayor Bobby Cristobal. FIVOLCS nagpatanid sa posibleng phreatic eruptions kan bulkan mayon. Sa lado nasyonal, sobra pisong oil price rollback ipinautob na kan mga kumpanya nin petrolyo efektibo kas bagong alas 6 nin aga. Presidente Bongbong Marcos makusog ang direktiba na day paghalian nin presensya an Skoda Shoal. Sa ibang nasyon, estudyante sa India gadan sa Nipah virus. Business News, Department of Agriculture pinabayaan ang mga hog raisers ang makaskas na paglakop kang ESF dahil sa sunod-sunod na o kaya Department of Agriculture pinababantayan sa mga hog raisers ang makaskas na paglakop kang ESF dahil sa sunod-sunod na pag-uuran. Health News, piglinaw na dai nakakaulakit ang epilepsy asin nabubulong ini. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato sa lado nasyonal, lado lokal. Padagos ang trabaho asin serbisyo kan lokal na gobyerno kang Legazpi asin wara nin magiging pagbabago sa pamayo kan kada departamento. Ina naging pahayag ni Legazpi City Acting Mayor Bobby Cristobal sa DCGB News kan sa iyang sinabi na business as usual ang gabos na transaksyon sa syudad asin wara nin maapektaran digdi makalis ang pagsuspender kay Alcalde J. Rosal nin sarong taon. Paliwanag kan Acting Mayor kan Legazpi na ang kada pamayo kan kada departamento dayman salidahan dahil nasa plantilla position sinda asin may guidelines ang Civil Service Commission na pigsusunod. Mientras na ang mga co-terminos na empleyado kang LGU ang pigadalan pa ang pagiging lakdang dahil dakol na mga bagay ang kaipuan ay konsiderar dahil sa suspendido man sana ang alkalde asin dayman ini na dismiss sa serbisyo. I will give my very best and try to be the best mayor. Magiging madali, alagad. I will give my best. Ang lamang saro sa saruya. Iba na po nindo ako dito sa biyaheng ini. Bako magiging madali kaya ipuanong ko ang suporta kan lambang saro. Dedeg pa ni Cristobal nakanmari si Binyan Surat asin nagkahuron kan DILG kan Huwebes, September 12. Tuloy siyang nakipaghuron kay Alcalde Rosal manungod sa sitwasyon. Mientras na dinugang pakaini, nasa presente wala pa man siya nin informasyon manungod man sa maasumer bilang acting vice mayor kan syudad dahil sa Department of the Interior and Local Government ang mapaluwas kay ni. Sa giraray na nagpatanid ang FIVOLCS sa posibilidad na magkaigwanin phreatic eruption sa bulkan mayon sa ibong kan nasa alert level 1 ini. Sigon kay FIVOLCS Mayon Observatory Resident Volcanologist Dr. Paul Carlson Alanis, bako harayo ang posibilidad na masundan ang phreatic eruptions kan bulkan mayon dahil sa duwang magkasunod na rehistrong maluyang pagputok kanakalis na bulan. Dahilan kani sa giraray na pinaramdom ni Alanis ang publiko na ipinagbabawal man giraray ang paglaog sa asin aktibidad sa laog kan 6 kilometros na radius ka asin permanent danger zone dahil sa peligrosong sitwasyon kan bulkan mayon. Sagod sa presente. Dagdag na bareta sa lado lokal, ibang barangay leader sa Legazpi nagahanap nin magigilidan. Report hali dyan kay Al Armario. Mientras tanto, iba pa nyato na mga bareta sa lado lokal, dumang kita kay Jimmy Nasalita. Lugar na nasuluan
nin operator sa Good Found Cement Factory mantinidong nakakurdon sigon sa Bureau of Fire Protection. Detalye kang report hali dyan sa luwas kasabay si Chief Reporter Jim. Mantinido nakakordon an sarong chamber sa compound kan Good Found Cement Factory sa Palanog, Kamalig kung sa'y na diskuido kung matatandaan ang sarong 61 anyos operator kung sa'y naksidenteng nasolo ang lawas kay ni asin niya nasa ICU sa sarong ospital basado kay Kamalig BFP Chief Warren Orindain. Matatandaan suinot na insidente digdi kan suminabogan sarong pasilidad saroan gadaan kausa para dayon na nakapag-operate ang sarong makina kan planta. Ngunyan sa latest na pangyari sa liwat dayon na pigapapahiro kan BFP ang lugar habang day paninda natatawanin clearance na safe na talaga ini asin day patapos ang investigasyon. Dakol ang nagngangalas ngunyan magin sa mga tagadigdi sa Palanog sa kunata perming may nadidiskwido sa pabrika nin semento kung kaya may mga suwestyon na dapat talagang maimbestigaran ini kung kan mga nanunungdan na ahensya ng gobyerno kung na ipapasunod kan manehamento ang safety protocol sa operasyon kan pabrika nin semento sa Palanog, Kamalig, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Oras Pilipinas, 11, makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Padagos kita ngunyan sa mga bareta. Nagpagiromdom si PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon sa gabos na mga motorista na maging maingat sa pagmamaneho sa mga tinampo, lalo na ngunyan na panahon kan tag-uran. Sigon kay Dizon, kanakaaging aldaw, nagkaigwa din aksidente sa mga tinampo kung saan imbwelto ang mga motorista. Kausa kan mahalnas na tinampo, limitado na visibility asin ang halangkaw na tubig sa mga tinampo. Tirawanin doon kan opisyal na importansya kan pagsunod sa safety measures araw kan pagmamaneho nin tama, pagsiguro sa nakabukas na headlights para mahiling ang iba pang mga lunadaan sa babang visibility. Apera kay ni regular man i-check ang kondisyon kan lunadan, lalo na ang mga ruweda asin preno. Siniguro man kan opisyal na padangos na nakamonitor ang pulisya asin sa pagpautob kan lakdang para mamantiner ang pasi orden sa palibot asin mabawasan ang aksidente sa panahon kan tag-uran. Sarong suspetsadong drug pusher na arestar sa munisipyo kan Malilipot. Report hali po dyan sa luwas kasabay si Jomar Bien. Arestado ko kan Malilipot PNP sa paghingan ni Police Captain Alex Alcantara ang officer in charge kan Malilipot Police ang sarong suspetsadong drug pusher sa nasabing punuan. Ang suspect sarong 49 anyos na bus driver asin residente kan barangay San Jose kan Malilipot. Agang-aga katurma kan magkaigwanin by bus operation ang Malilipot PNP kontra sa suspetsado na ginibudigdi sa barangay San Isidro ilabot kang nasabing panuaan. Sa ginibong operasyon na kumpiskar digdi sa suspect ang turong sa siya ang pinagtutukuran na Cebu. Ang suspect yung nasa listahan na dati pa kan illegal drug personalities di sa panuan kan Malilipot. Yan ang report, Yomar PNDC. Balikan ta ang report hali dyan sa luwas ni Al Armario. Nag-iisip naman yan ang ibang barangay leaders ni magigilidan pag-abot kan eleksyon sa 2025 dahil kan kamyada sa liderato digdi sa Legazpi City. Pagkatapos na nasuspende nin sarong taon si Alcalde J. Rosal, ngunyan acting mayor na si Vice Mayor Bobby Cristobal. Si Cristobal, kan mga enot pang bulan, public knowledge na nagsuporta sa plano man ni Christopher Kitoko na komandidato congressman kan Segundo Distrito. Binbid man ini sa kampo ni Congressman Joey Salceda. Si Salceda, Kitoko, ako Bicol, magkasararo ngunyan para sa 2025 election. Sige-sige na ang papod kan mga barangay leaders. Kaya sa mga barangay leaders na dahil na ngunyanin magigilidan,
nag-iisip na magbaralyo ng kudal for survival. Alarmario, DCGB. May protocol na nakalatag at sinpig susunod ang mga pantalan sa Bicol Region sa pagsuspende ng biyahe kan mga sakayang pandagat in kaso may maraot na panahon. Inang paliwanag ni Philippine Ports Authority Port Management Office Bicol spokesperson Achilles Galindez. Katakod kan pagpuon kan panahon kan tag-uran at siniba pang kalamidad. Sigon kay Galindez, nagkaigwasindan ng preparasyon pon kan nakalihis na bulan kung kaya aram nindaan magiging pasistema na implementar para sa paramientras na ikanselar ang biyahe para man sa seguridad kan biyahero. Sinabi ni Galindez na maigot ang saindang koordinasyon sa saindang partner agencies arog kan Philippine Coast Guard as in Maritime Industry Authority manungod sa ipinapautob na suspension kon kinakaipuhan. Report hali dyan sa luwas kasabay si Joshua Bino. Agos na ang ginigibong preparasyon kan Coast Guard District Bicol para sa ika-25 National Maritime Week asin ika-29 National Seafarers Day na ipigisilibrar mandigdi sa Bicol Region. Sa taong 2024, Coast Guard Bicol ang host para sa aktibidad na inidigdi sa rehiyon kung saan nakalatag na ang mga aktibidad sa sarong simanang selebrasyon. Pupunan ang Maritime Week asin National Seafarers Day na ini sa Setyembre 22, 2024 kung saan sa nasabing aldaw alas 8 ang pagkaaga magkakaigwanin sa rabayan na pagbubusina kan mga barko asin pagpapabagting kan mga ship's bell sa gabos na mga pierdigdi sa Bicol Region. Day 2, iyo sa Setyembre 23, magkakaigwanin banal na misa sa St. Teresa of the Child Jesus Chapel sa laog kan Coast Guard District Bicol Station sa Barangay Rawis, Legazpi City. Susundan din sarong motorcade asin pakatapos kini iyo ang mismong opening program kan seremonya o kan selebrasyon na ini naghibuon sa function hall kan Coast Guard District Bicol Headquarters. Day 3, magkakaigwanin color fun run asin magkakaigwanin basketball game sa laugman kan Naval Forces Southern Luzon. Day 4, magkakaigwanin maritime symposium kung sa imbitar digdi ang malain-lain na sangakan maritime domain ang Coast Guard, Marina, PPA asin Philippine Navy. Day 5, magkakaigwanin coastal clean-up activity sa Legazpi Boulevard asin susundanin sa rabayan na mangrove planting sa gabos ng mga stations kan Coast Guard. Susundan maninin gift giving sa nagkapirang mga residentes kan Barangay Rawis, Legazpi City. Day 6, iyo ang bloodletting activity sa headquarters kan Coast Guard District Bicol dyan sa Barangay Rawis silang sa indang closing program. Ika-7 aldaw, Setyembre 29, 2024, iyo ang ref laying sa PPA Port bilang pagkatao manin onra sa mga namaaram ng mga marino asin seafarers digdi sa rehiyon Bicol. Dagdag na balita, Joshua Pino, DCGB. Bareta mga tugang sa lado nasyonal, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdi sa puso ko, Madaba kong segundo distrito.
Dito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Iniimbita na ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaman para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Magayon na bareta dahil sa giraray na nagpautob nin rollback sa mga produktong petrolyo ang mga oil companies. Epektibo ka sa bagong alas 6 nin aga. Ang gasolina po nabawasan nin piso kada litro, mantangan diesel may rollback na 1.30, asin ang kerosene o gas may bawas na 1.65 kada litro. Ang panibagong oil price adjustments kasunod kan maluyang global demand outlook asin ang issue sa oversupply. Diretso ang presensya kan gobyerno sa Skoda Shoal maski para mientras na naghali sa lugar ang BRP Teresa Magbanwa. Sinabi ni National Maritime Council spokesman Alexander Lopez na pagkusugan tugon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mantineron ang strategic presence sa lugar sa pagikan technical na kakayahan kan gobyerno asin maghagan nintabang sa mga kaalyansa sa aspeto kan teknikalidad gikan sa Estados Unidos, Japan at Australia. Sinabi niyang may ipinadra ng barko ang Philippine Coast Guard pero dahil una pa pangaranan sagod sa makapag-station ini sa lugar. Dagdag ni Lopez, apera sa barko nagpalayog man in eroplano ang Armed Forces of the Philippines kaya bako sana sa Skoda Shoal ang babantayan kundi sa bilog na West Philippine Sea. Naghanda man ang team na magbalik asin maghalat sana na gumayon ang panahon para dai masabat ang mga darakulang ukol. Ibinulgar ni Philippine Coast Guard o PCG spokesperson on the West Philippine Sea o WPS J. Tariela na sobra sarong bulan na tubig uran asin tagdo gikan sa air conditioning units ang pigiinom kan mga tauhan kan BRP Teresa Magbanwa natapos ang pag-ulang kan China sa resupply mission sa Skoda Shoal. Tinabi niyang lugaw asin pinakalakaga na tubig uran pati ang tagdo sa air conditioning units kan barko. Ang solamenting laog kan tulak kan crew kan BRP Teresa Magbanwa na nagbusol sa endang dagos na paghali sa Skoda Shoal. Pagkatapos insobra sa 5 bulan, iyan sinabi ni Tariela sa sarong press conference. Sinabi niyang dahilan sa kawaran ng tubig. Nagkapirang mga tauhan kan PCG ang nagsapan ng dehydration tulos sa tinawan ng intravenous o IV fluids ang mga tauhan ka nagduong sinda sa Puerto Princesa City, Palawan kan Domingo. Pon kan Abril 16, nakaangkla ang BRP Teresa Magbanwa sa Skoda Shoal. Ang nasabing barko ang longest deployed PCG asset sa WPS. Inang pinakadakulang asin modernong barko kang PCG na pig-angkla ini sa Skoda Shoal para ma-check ang China. Mientras na nagpadaraman ang gobyerno ng bagong barko sa Skoda Shoal para isalida sa naghahali na PCG ship. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal. Kasunod kang report, hali sa Department of Health na minabot sa 12 milyon na mga Pilipino ang natabangan kan Malasakit Centers Program. Nagpagiromdom si Senador Christopher Bongo sa lagabos na ahensya na may help desk sa laog kan Malasakit Centers na sigurohon na kumpleto ang sa endang mga tauhan para masiguro na matawanan dagdag na tabang ang mga pasyenteng nangaipunin tabang hali sa mga babayadan sa ospital. Ang Malasakit Center maipapareho sa sarong one-stop shop kung sain makukuha ang help desk kan DOH, PhilHealth, DSWD asin PCSO. Proyekto ini ni Senador Go na naisa batas sa ngunyan igwanin 60 o 166 na Malasakit Centers sa bilog na nasyon. Kasahapon sa Senate hearing para sa 2025 budget kan DSWD,
na pag-araman na may tama asin deployment ang mga tauhan kana ahensya sa mga malasakit centers. Sigon sa DSWD, sa ibang mga lugar, sobra pa ang mga personnel o mga personahes kan malasakit centers, kaya daw nin dapat na problemahon ang mga nagraning pasyente. Pagirumdum kang senador na dakulang tabang sa mga pasyente ang may mag-asikaso sa enda na dai na kung sain o sain sa na napapaduman para maghagad nin medical assistance. Sa giraray na nangapudan si Senador Go sa publiko na makipakinabangan ang tabang hali sa gobyerno siring sa mga malasakit centers dahil ang pondo kan gobyerno o kwarta kan banwaan dapat lamang na maibalik sa paagi kan serbisyo siring sa mga medical assistance. Ibang panyatong mga bareta, tinawan po nindoon ni House Committee on Appropriations Chairperson asin ako Bicol Party List Representative Elizalde Co. Ang importansya kan propestong budget asin ang pagpasar kaini sa oras. Sa iyang sponsorship speech sa propestong 6.352 trillion pesos o House Bill 10800 sa plenaryo kan Kamara de Representantes kasuhapon. Sinabi ni Ko na ang pagpasar kan propestong budget ang saro sa pinakaimportanteng responsibilidad kan Kongreso. Bilang representante kan namanuaan, trabaho nindang sigurohon na anyaman kan gobyerno nakatagaman nin tama, patas asin matibay sigun pakay ko. Ipinahiling kaini kung ano-ano ang mahalaga asin ang gustong mangyari tulos asin sa pangmahaluyan daing kwarta na dae na pwedeng gastuson gikan sa kaban ka nasyon na suhay sa ley. Kaya importante ang pagpasar kan General Appropriations Bill. Pigpupunduhan kaini ang mga pampublikong programa asin proyekto. Pigisiguro man ang epektibong paghatod nin importanteng serbisyo asin pigusulong ang pag-uswag kan ekonomiya kang nasyon asin sosyudad. Dagdag pa ka kongresista kan ako Bicol Party List. Nasa 6.352 trillion pesos ang propestong budget. Sinabi ni Ko na nasa 4.272 trillion ang program appropriations as in 2.105 trillion pesos ang automatic appropriations. Sinabi niyang ang propestong budget susog sa Philippine Development Plan 2023 na may kamautan na pakusugon ang kakayahan kan mga Pilipino makakrear nin de kalidad na trabaho, produkto asin serbisyo. Sinabi ni Ko na 977.6 billion pesos ang nakatagama para sa edukasyon, 900 bilyon sa infrastruktura, 297.6 billion pesos sa salud, 256.1 bilyon sa defense, 230.1 bilyon sa social welfare. Ang budget nakabase sa pigalaoman na pagrambong kan ekonomiya nin 6.5% sagkod 7.5% sa taon 2025. Tinawanin doon ni Ko ang importansya na maaprubaran sa oras na ang propestong budget para dai mabitin ang implementasyon kan mga programa asin proyekto. Plano kan Kamara na aprubaran ang propestong budget bago ang adjournment sa Setyembre 2000 o kaya Setyembre 25. Aram na kan Philippine National Police ang nagkapit ng miyembro kan binansagan na Angels of Death ni Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Sigon kay PNP PIO Chief Police Colonel Jean Fajardo, nakahoron niya si Police Regional Office 11 o PRO 11 Director Police Brigadier General Nicolas Torre III kung sain may nagkapirang pangaran na sindang pag-aadalan o pig-aadalan sa ngunyan. Sinabi niyang pipa-investigara na nindaan firearm explosive division kanigwang license to own and possess firearms o LTOPF as in rehistro anbadil kan mga ining. In kaso igwang hagadon ninda o in kaso igwa hagadon ninda sa FEU na i-revoke ang LTAP as in rehistro nin badil kan gari private armed group ni Kibuloy. Inot nang ibinulgar kan PNP na ginibong panakot ni Kibuloy ang Angels of Death sa iyang mga minor de edad na biktima kung sain lalapagon sinda kaini kapag nagistorya kan mga eksperyensya
na sa endang sinapar sa kamot ni Kibuloy. Bareta sa luwaskan Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Manang ato bangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ako po si Annabel Dumlao, Alcalde. 10 years na po akong nagde-dialysis. Sobrang laking tulong po talaga yung Malasakit, lalo na sa mga gamot namin. Sobrang nakaka-proud na nagkaroon tayo ng kagaya ni Senator Bongo. Napakalaking tulong po talaga. Bilang pasyente, sinasabi ko talaga na Senator Bongo talaga the best. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Salamat po sa inyo. Si Mr. Malasaki Bisyo, ang magserbisyo, Senator Bongo. Camille Pratsiambao po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, nagadan po ang 24 anyos na estudyante dahil sa Nipah virus sa Southern Indian state kan Kerala. Maabot sa 150 na close contact sa biktima. Ana sa irarom kan observation, inani kaduwang paggagadan na dara kang Nipah sa Kerala pon kan Hulyo. Sigon sa World Health Organization o WHO, ang Nipah iyo ang klasifikado bilang sarong priority pathogen dahil sa potential kaining mag-trigger nin sarong epidemya. Daing bakuna para maiwasan ang infections asin daing bulong para maibitaran ini. Kaibahan ang Kerala sa mga pinaka nasa peligroso sa bilog na kinaban para sa paglakop kan virus. Pigasabing ang Nipah pwedeng magdaranin pagkakadan o nakakagadan na kalintura na nagpapahubag sa utak kan tawo. Nagpuon na magpahiling nin sintomas in kalintura kan September 4 ang estudyante asin agadan makalis nin 5 aldaw. Ipinadara ang blood samples kan biktima sa National Institute of Virology asin nakumpirmar na positibo mananggad ini sa Nipah kan September 9. Mientras na 5 iba pa ang nagkaigwanin panginot na sintomas kan infections sa kan Nipah. Magigiramduman na sarong 14 anyos na aking lalaki ang nagadan man dahil sa Nipah kan Hulyo. Bareta, mga tugang sa negosyo. Business News. Business News.
Pinagbabantayan po kan Department of Agriculture sa mga hog raisers ang paglakop kan African Swine Fever o ASG o ASF sigon sa sunod na pag-uuran. Ungon yan na sunod-sunod ang pag-uuran. Sigon kay Dr. Constante Palabrica, Assistant Secretary for Swine and Poultry kan DA, na magkaskas ang paglakop kang ESF sa panahon ng taguran base man sa record kan ahensya sa nakalis na taon poon kan primerong identidetect ang virus sa Pilipinas. Sigon sa official, pirming minapoon na magsakat o maglubo ang kaso nin ESF sa kada bulan ng Agosto sagod Setyembre kung sa ending pundo ang mga pag-uuran sa dakulang parte kang nasyon. Kabaliktaran man ini kapag panahon ng tag-init na nagbababa ang kaso kang ESF. Paliwanag ni Palabrica na naipapawagas ang virus sa mga urig kapag tag-uran asin panahon ng pagbaha kaya madaling maabot ang mga tangkal kan mga ini. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz. Ali po sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Ang epilepsy sa sa pinakang common neurological disorder of brain disease sigon sa mga eksperto sa salud sa Kinaban. Yan sinabi na maski si isa ay pwedeng tamaan kay ni sa anuman na edad. Alagad sinabi kan World Health Organization o WHO na nabubulong ang epilepsy sa bagay kat magkakanigo na anti-seizure medicines. Nagdag pa ka mga health experts na dainin nakakaulakit. Health News from News by Martira, daing iba. Pag-asa DOST, mga tugang kasabay si Ariel Samudio sa latest na forecast kang panahon. Okay na aga po para po sa tuyang weather forecast mo na Martes sa tuyang update sa bagyong si Hiner. Ngayon po naglandfall kanso bagyong alas 11 duman sa may Palanan Isabela. Asin sa ngunya ng aga so 4 AM iniman ngunya nasa may vicinity kang Alicia Isabela sa coordinates na 16.8 degrees north, 121.6 degrees east. Naminti naman ang kusog kaniyo na kung saan yung kusog na Doros na harang sa sentro nag-aabot sa 35 kilometers per hour at may pagbugso ka Doros na nag-aabot man sa 70 kilometers per hour. Nagiro man ini sa direksyon na pasulnupan sa rekas man na 30 kilometers per hour duman sa may northern Luzon. Samantala, ang update man sa bagyong nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility na may international name na Pulasan. Sa ngunya na nanatili man ini na nasa kategoryang tropical storm asin naman ang kusog kani habang padagos man ining nagiro sa direksyon na pasulnupan, norte-sulnupan. Hindi man sa Kabikulan, padagos man nakakaapekto ang southwest monsoon o Doros sa Bagat, pati naman sa natatadang parte kang southern Luzon, bilog na Bisaya sa Mindanao. Dahil sa habagat ang Kabikulan, padagos man nilalauman na magkakaigwan, in mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagkuran, asin ang pagkikilat pagdaguldol. Moderato sagkod sa makusog na Doros na halis sa timog sulnupan ang mamamatean, asin ang mga karagatan magiging moderato sa maalon ang pag-alon. Tinatay kagot kang temperatura sa maghapon, 25 hanggang 30 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 nin aga, masulnupan siya na alas 5:45 nin hapon. Alipodigi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, kasabay si Angel Mustasa, asin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Sa indong nadangog kan detalye kan mga Bareta sa GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. SB19 here. Ano atin? Atin to chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Drive-thru for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo.
responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pagbati hali sa presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria and Laura. Sa gabos ng mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hali sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong free health consultation on September 21, Saturday from 9 a.m. to 5 p.m. at CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, September 21, Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik po kita mga tugang sa programa sa Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw na ini mga tugang ni Martes. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ang lalaking hindi inuumaga, mga tugang di po sa indong programa. Good morning, Legazpi City. Mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis po, asin cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-anom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maugmang atay. Kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load asin protection kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom mo dahil
Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Alright, sige! Good morning, Tabi, sa mga taga Legazpi City Public Market na nakatutok mga tugang ligdi po sa satuya na programa Oral daw. Good morning po, Legazpi City. Kumusta lamang, Tabi, kamo dyan? Aramon ta daw mga tugang ang mga baretang kahindik-hindik. Sisay daw ining government employee sa sarong pangrehiyon na opisina na problemado ngunyan kung paano makasustener financial ay salbatana. Yun ang pigasabi ta eh. Kwan ini o Joshua, kwan mo ini o Tabi, panalmingan mo ini Joshua, kamin Joshua. Oha. Kwan ini Palmingan ka ni ba? maging me panalmingan mo ini. Ade, o sige. Ano nangyari? Oha. Sisay daw ini na government employee sa sarong panrehiyon na opisina. Problemado ngunyan, Bipe. Kung paano makasustener financial. Ta, dagos na kaining na disgrasya. Ang sa iyang sambay na babaeng balo na sa agom. Ang problema, si government employee, igwang pamilya. Yan, iyon na ya. Adma ko kan mga tawong kung kasarin guminorang, iyo man sa pagiging mapusok. Pamiling nagkakapuro pasaway sa agom, mahanap din kaugmahan sa iba. Ngunyan ngayang problema na makagaw-kagaw. Ngunyan, mataranta ngayon libong ka na. Maray ngayakaan sa imo, regaluhan, calculator. Kalkulahon lamang kung gurano kakadurat. Iyo na ngayon ang pigasabi pa rin. Na kung medyo nagkakalabugan buda si Mrs. Dahil tulos ipaghanap ang kaugmahan sa iba. Baka numakuryente. Imbis kaugmahan, ang masubadlugod, dakulang problema. Nandaman kaya ta aba ko magdagdag? Bakit? Maluya? Dahil naman ako kumbinsido kang diskarte? Maluya? Dahil naman ako kumbinsido ka? Nataman daw ta. Natatakay po na pag-urunan ng financial support? Tata. Lovely flowers, one is red, other white. Nagaparakuha pa daw kigastusan. Nagaparakuha ka kigastusan. Kasi day kang abunaran, dapat ang call mo, so day ka maabunar. Sala ngayon session mo no. Patan session mo ngayon, gari sala noy. Dengin ako binsido kan. Ang pinakamaray ngayon kan, day ka magibo. Tama? Tama. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Kundi talaga maiwasan, ito ang pwede. Pagdurusan ito'y walang hanggan. Iyan pinasabi.
Gari nga yan nagrabe sa uran. Di na ako magkanta. Sabi, please, bay na pagdagdagay sa uran, bata day na nga ng klaseng ngunyan. Day man po, basta yun. Diba? Aha. Joshua, goodbye. Maluya naman ang pait boy. Balitang ito ay masama. Huwag tularan. Sige daw, nalipadagos. Gari man paglinay nila yan ito na ko na ito. Nang pala iyong manang gadadi. Tama, problema ang abutan mo kaan. Ika para kuha pa nung abunaran. Magparakuro ang abunaran. Sige, mga tugang iyampuan, baretang kulalapnit. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag pong magagalit. Happy 24th wedding anniversary po kay Sir Arnel Bandola and Ma'am Eva Lanyosa Bandola, Kanbugtong, Legazpi City. Yan. Sabi po ni Jeril na Aranya, mga tugang para sa iyang greetings. Happy anniversary po. Happy anniversary po, Tabi. Good morning, Primong Cham. Ang banhing nakasabuwag sa lugar na matunok gari itong mga tao na nagdadangog. Alagad, minapuot kang kahaditan sa buhay, nin pagkamuot sa kayamanan, kaya dain nagbubunga. Maray na aga po. Sige. Good morning, Tabi. Ito nakatutok daw dyan sa Daraga Public Market. Expert ka ngaya talaga dyan, Henry M. Kaya latusunta ka dyan Tay Santo Southern Part, grabe ang uran. Nag-uuran daangon yan Super lakas ng ulan po, Sir Henry. Wala po talaga update. Waba man po mga aki. Basang-basa. Sign po yan. Nag-uran kita di sa Imperial Court. Wala no? Bakit di masyadong mauran Diyan sa north, sa south, mauran. Pero po, mga tugang, day po kitang suspension of classes ngunyan sa Legazpi City. Susog po yan sa latest na post Tabi ni Acting Mayor Bobby Cristobal. Saya pong post para dyan sa siring na bagay. Alright, sige. Sa Daraga po, sandali lang. Sa Daraga, Tabi din klase. Ngunyan suspendido po yan Okay? Okay no? Mapaaram na gayod kita, southern part iyo. Diyan sa south pa talaga, mauran mo yan. Pero yan mga kwan man sanaan, mga panakanakang pag-uuran. Mga panakanakang pag-uuran. Madali masana po yan, maghuraw. Pero totod, mauran naman. Pero ang good news dyan, sabi gabantay ang bagyo nyato na nasa luwas pangunyan kan PR, tropical storm. Ang classification niya, dahil pa po naglaog sa PAR. Pero pag naglaog yan sa PAR, mga tugang, dahil man databen matama sa anong manakadagaan kang Pilipinas. So, saro tabi na bagyo at itong tropical storm, no? Maluwas girarayan, so inagihan kan bagyo na tropical storm na si Ferdy. Pero, mga tugang, dumantab, so saro, si Hener, tuminama na po duman sa north, no? Northern Luzon. Sa Tabi, na tuminama na duman, kaya although ba ko masyadong makusugon, pero grabe po sudaran niyang uran. Okay? Babati po, happy birthday kay Efren Belien ng San Vicente, Tabaco City. Alright. Baka nagdadangog tabian sa tuya ng mga barangay officials dyan sa San Joaquin, Legazpi. Todo tabi, mapasiring dyan ang samuyang pag-iriba para ilingon ining reklamo dyan sa kanto Tabi na pinaabot sa tuya kan sarong aldaw. Ini po, ikaduwa ng reklamo ini. Igwadyang kikanto, Tabi sa igwadyang kikanto sa lugar na iyan na may nakaulang Tabi na mga tambak na mga sako.
Sabi digdi, morning, may nadangog po ako today na nagreklamo digdi sa Tanawan, San Joaquin. Dakulon po na nagreklamo kaning tricycle sa kanto, aloy na iyan. Tapos dyan sa kanto pati, iyon pigigibo na parkingan sa gilid sa may ararom na lubak. Sana man lamang maaksyonan ini kan kapitan. Ini po may mga bilog ararom na po ang lubak. Diyan, kung dai po kabisado kan driver, lalong mauranon talagang sa tricycle, maski sa laog ka, talagang dumog, abot kan sakay, makatandol ka pa. Yan. Pero dira sa kuya sa mga pictures, iyo po, o tod tabi ha, 7:30, pipadumanan ko si Joshua kay ini. Mga tugang para po makwanyan, para po yan para po yan ipaabot kay kapitan. May concern lang po regarding Aleco, haloy minakaya complaint, pero until now, no action pa. Puro tuga. Ano pong reklamo migo, Mark? Anong reklamo tabi sa Aleco? Belated happy birthday po kay Angel pala to. So ni Madam na Mirna Lanoso. Dr. Mirna Lanoso. Good morning, ma'am. Kumusta na po si Sir Boy? Kumusta na po si Sir Boy Lanoso? Good morning tabi sa imo. Okay, o sige, maparam na kita. Taton na lang kita, mga tugang magdarangugan. Sabi ni Ray Batchelier, amigo, may pasok sa school ngunyan sa Legazpi. Igo po, bossing. Igo po, dahil man migupig suspend tabi ang klase sa Legazpi City, ngunyan pong aldao. May susog duman sa post tabi ni Acting Mayor Bobby Cristobal. Salamat kan sa nung pagantabay. Bareta alas 7 susunod na. Mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapon. Sabi ni Rodel na Reginaldo, Boss Rodel, grabe na uran, day pa si Acting Mayor Bobby Cristobal masuspend kang klase sa Legazpi. Day pa po. Nag-post na siya kasi bagong nailing ko, mga 5:30, day pong suspension of classes. Pero ilingon tataw-taw baka po may latest na development kaya. Salamat, goodbye. Maray na aga po sa Indogabo. Standby na sa DCGB, Bareta, alas 7. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan